Жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа ааиртит аминистр Инал Габлиа. Иара иҳәеит 2020 шықәса раахыс ас еиԥш аконференциақәа шымҩаԥырго. Егьырҭ ашықәсқәа рзы иара онлаинла имҩаԥыргозгьы, сынтәа аиԥылара еиҿыркааит ашкол хәыҷқәеи аҵарауааи алархәны. Аминистр иазгәеиҭеит аҵареи аҭҵаарадырреи ирызку аконференциа алыҵшәа шаанашьҭыз аԥышәа аизырҳареи аҵарадырра ашьҭыхреи рҿы. Ижәдыруеит, шықәсқәак раԥхьа ари аус ҳшалагаз апандемиа аамҭа акәын. Убысҟан иҳаӡбеит ҳамчқәа зегьы еилаҵаны, ҳаекспертцәа дуқәа еизганы, андистанциатә форматқәа рыла ҳарҵаҩцәа рыквалификациа аишьҭыхразы. Убри иаҟан 2020-тәи ашықәсазы. Уи ашьҭахь аҩбатәи, уи ашьҭахь ахԥатәи, иахьа аԥшьбатәи аконференциа шәалахәуп. Уи ҳазы гәырӷьара дууп, шәа шәзы ԥышәа ҿыцуп. Избанзар, иаҳзааит иахьа Урыстәылантәи асасцәа дуқәа, аҭҵаарадыррақәа академиа иалахәу ҳаҭарнакцәа. Уи азы сара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп хаҭала. Аԥшәмацәа реиԥш анаука-практикатә конференциа иалахәын Урыстәылантәи асасцәа. Адунеи аматериалтә еиҿартәышьа, абас ахьӡын аҵарауаҩ Расим Габлиа иажәахә. Иара иҳәеит афизикеи аматематикеи шиԥсҭазаарахаз атәы. Аҵаҩцәа ирабжьеигеит ари ахырхарҭала аҵара иацырҵарц рҭаххозар, аҽазыҟаҵара бзиа шаҭаху. Аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Борис Леонтиев иқәгылараҿы далацәажәеит аекономикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Дырзааҭгылеит инапы злаку аус аҿы иԥыло ауадаҩрақәеи аихьӡарақәеи ртәы. Вот. Я больше 50 лет занимаюсь интеллектуальными ресурсами, это с советского времени. Я всё время занимался существенными проблемными вопросами советского периода. Мне уже в 76-м году было понятно, что экономика немножко не туда идёт. Она имеет, как сказать, узкий такой коридор административный, рыночный не признаётся. У меня сейчас на сегодняшний день четыре образования. Базовое — это инженер-электрик по автоматизированным системам управления. Когда там говорят про искусственный интеллект, я понимаю, что это не искусственный интеллект, это техническое средство, просто новая парадигма, новый этап. Это нейросети. Искусственного интеллекта фактически нет. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ас еиԥш жәларбжьаратәи аконференциа амҩаԥгара ахьаԥшьгахаз кыр шаҵанакуа. Агәахәара шунаҭо, аматематикеи афизикеи рхырхарҭақәа рыла аолимпиадаҿы аиааира згаз аҵаҩцәа ахьыҟоу, иҳәеит атәыла ахада. Политика нашего государства направлена на содействие развитию и популяризации науки, в том числе и среди школьников. Ведь именно в раннем возрасте закладывается любовь ребёнка к тем или иным дисциплинам. Мы понимаем, как важно, чтобы всё больше молодых людей проявляли интерес к точным наукам и в скором будущем стали бы первоклассными инженерами, архитекторами, программистами, строителями, специалистами, которые так необходимы Абхазии. Позвольте обратиться к юным любителям физики и математики, которые стали победителями республиканской олимпиады. Первый серьёзный шаг на пути к успеху уже сделали. Желаю вам не останавливаться на достигнутом, всегда двигаться к новым вершинам. Ашкол хәыҷқәа рреспубликатә олимпиадаҿы аиааира згаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ҳатәыла ахада ихьӡала аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. Ашкол хәыҷқәа ирҳәон ас еиԥш олимпиада аҽалархәра аҵараҿы ишрыцхраауа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сҭаацәеи сырҵаҩцәеи, аус ахьсыдулаз. Сара сҳақьымхоит ашкол саналго. Убри иааиуа ашықәс азын 11-тәи акласс аҿы сҽаласырхәуеит афизика-маҭәар олимпиада. Саиаар сгәы иҭоуп. Аиԥылара хыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аолимпиадаҿы аиааира згаз аҵаҩцәеи агәаларшәагатә фотосахьа еицҭырхит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.